dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 19 truh pơ 23. Tơtlam hrơi anŭn, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ djŏp khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđayô. Yêsu Khua rai laih, dĭng dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua ƀing juăt tui tlao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, anŭn yơh tơlơi mơak klă hrơi ta laĭ hrơi Jua Adai trŭn rai. Ƀôdah tui phiăn hlâo adih arăng laĭ hrơi 50 Pentekôt. Či laĭ 50, hrơi 50. Anŭn yơh Yêsu Khua hơdip glaĭ dŏ hrŏm hăng ƀing, hăng khul ƀing pô juăt tui Ñu amăng 40 hrơi, giŏng anŭn Ñu đĭ pơ adai. Giŏng anŭn khul jơnum mơ̆ng blung pơtŭm pơƀut, mŭt sa hrŏm, iâu laĭ hrŏm, hrŏm hăng amĭ Maria, amĭ Yêsu Khua, hrŏm hăng ƀing đah kơmơi. Amăng 9 hrơi, tơ hrơi tal 10, Jua Adai trŭn rai yơh. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua, amăng hơdră bruă Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Tuč rơnuč Ñu kiăng kơ brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Bruă Jua Adai trŭn rai jing ruai rơđah amăng hră Bruă Kơnuă črăn 2. Biă dah ƀơi anai Yêsu Khua Ñu laĭ laih hlâo: Kâo nao hmâo yua hloh kơ gih. Kơyua dah tơdah Kâo ƀu nao ôh, Pô Pơgang ƀu rai ôh. Biă dah tơdah Kâo nao, Kâo amra mơit Ñu rai hăng gih. Hăng Ñu hmâo laĭ laih mơ̆n, lơ̆m Ñu rai, Ñu amra pơtô brơi kơ gih djŏp mơta. Ñu amra ba gih truh pơ abih tơlơi sĭt. Anŭn yơh hmâo Jua Adai kah ta mơ̆ dưi, ta mơ̆ hmâo pran mă bruă, ta mơ̆ thâo hluh, laih anŭn ta mơ̆ dưi pơhiăp. Kah hăng ơi Paulô amăng hră Kôrintô tal 1, črăn 2 ñu laĭ: Tơlơi mơi pơhiăp anai ƀu djơ̆ pơhiăp tui tơlơi rơgơi pơhiăp mơnuih ôh. Biă dah tui Jua Adai brơi kơ ƀing gơmơi dưi pơhiăp. Tui anŭn yơh. Jing anŭn, Jua Adai jing abih tih mơ̆n amăng ƀing ta. Yua anŭn yơh ta ƀuh amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, Yêsu Khua bluh ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Rơkâo Yêsu Khua hăng ta tui sĭt nik, Yêsu Khua bluh Jua Ñu kơ ƀing ta mơ̆n. Yua anŭn yơh bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă jing hrŏm hăng bruă Yêsu Khua brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Jing hrŏm hăng bruă ta pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua, kiăng kơ Ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă jing bruă pơtruh Jua Adai kơ abih bang. Yua anŭn yơh, ƀing ta hmâo tơlơi iâu laĭ yua. Yua anŭn yơh, Jrai ta mơ̆ng blung ƀơi djŏp anih, ƀơi gah Pleiku ta, gah Plei Kli ta, gah Čơreo ta, hăng ƀơi djŏp anih, ƀing ta leng kơ pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua, kiăng kơ Ñu brơi Jua bă blai brơi kơ ƀing ta. Hăng ƀing ta jing thâo. Ană čư̆ siăng dưi thâo, hăng dưi mă bruă Khua Yang, dưi ngă gơ̆ng kơ Khua Yang ƀơi djŏp anih, hăng hmâo lu bruă Khua Yang mă bruă mơ̆n, pơƀuh mơ̆n, kiăng kơ pơsit brơi kơ bruă ƀing ta, kơ dŭm mơta tơlơi ta pơhiăp. Jua Adai ăt dŏ mă bruă amăng ta, tơdah ta tui gưt hăng nô pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, hăng rơkâo Ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Hăng Jua Adai amra kah hăng pơtrŭt ƀing ta, brơi ta hmâo pran jua hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Kar hăng khul jơnum mơ̆ng blung, mơ̆ng blung anŭn nă, ƀing gơñu dŏ amăng sang, amăng krư̆ khŏp abih, yua kơ huĭ kơ mơnuih. Biă dah lơ̆m Jua Adai trŭn rai laih ƀơi gơñu, gơñu pŏk amăng, hăng gơñu ruai glaĭ djŏp bruă Khua Yang brơi kơ djŏp mơnuih. Anŭn yơh tơlơi ta hmư̆ lơ̆m Jua Adai trŭn rai. Phiăn khul jơnum abih bang mŭt sa hrŏm gah ta, jing anŭn ƀơi hrơi Jua Adai trŭn rai anai yơh, jing giŏng bruă Paskha, giŏng bơyan Paskha. Anŭn yơh pơƀuh Jua Adai jing nô tui kơnuk Ama Adai Yêsu Khua kiăng kơ brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh hmâo Jua Adai dưi ƀing ta amăng djŏp mơta bruă. Ta iâu laĭ Jua Adai bĕ. Ta rơkâo Jua Adai bĕ. Ta tơña Jua Adai amăng djŏp bruă anet prŏng ta bĕ. Hăng djŏp mơta amra giŏng brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, bơni kơ Jua Adai, bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n.